Nyob zoo na. Kuv hais rau koj hais tias hnub no kuv tus kwv Tsuab Txos yog Ej Vaj tau ploj tau tuag, tiam sis koj tseem muaj lub ntsej lub muag los rhuav tshem kuv tus kwv lub koob lub npe. Koj tseem yuav los mus hais tias yog Pob Tsuas Xyooj tuag, es Pob Tsuas Xyooj tsis tau kev mus thawj thiab, es Pob Tsuas Xyooj thiaj los tos kuv tus kwv Ej Vaj na mus theej Pob Tsuas nim no Xyooj lub txhoj, es mus theej lub txim. Ces kuv hais koj tej zaum muaj tseeb tiag os. Ces zaum no kuv tus kwv Ej tuag na, ces kuv tus kwv Ej tej zaum mus ces yuav mus tsis tau ces yuav daig na. Ces zaum no ces kuv yuav muab koj ntawg rau kuv tus kwv Ej os. Na, kuv tus kwv Ej ces kuv yuav muab koj ntawg rau kwv Ej. Ces zaum no ces koj yuav tuag os, puv ib tsug 13 hnub. Ces kom ua nim no kwv Ej los tos koj na, ces koj ho yuav mus theej kwv Ej lub txhoj, ces kwv Ej yuav mus thawj thiab na mog, koj tus me ais Hmoob Pha La Vej tus. Nyob zoo no ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no kuj yog hais tias kuv yuav tuaj noj peb caug tiam sis mas kuv kuj tuaj mus pom ib qho video uas yog lawv ua rau ib tug tij laug nyob Meskas, kuv yuav tsis tuav npe na yom, tiam sis mas nej cov nej saib pom ces nej yeej pom na yom, nej cov nyiam nyiam kov Facebook los yog YouTube nej yeej pom na yom. Ces peb ua tib neeg nyob no mas peb yuav cem no mas peb txhob mus cem tus tuag, txhob mus hais tsis zoo rau tus uas nws twb tuag lawm na yom. Peb yuav cem thiab peb yuav hais no mas peb hais tawm tsam kiag rau tus neeg uas nws tseem muaj txoj sia nyob, nws tseem niaj hnub tawm tsam tau nrog koj na yom. Es kom yam nws yuam kev los nws thiaj paub tias yog nws yuam kev nws yuav tau tsim kho nws tus kheej, ho yog yam nws yeej ua yog koj yog tus yuam kev no los kom nws thiaj tawm tsam tau rau koj, es kom koj thiaj paub tias koj yog tus yuam kev rau nws na yom. Es peb ua tib neeg nyob no mas yus txhob tos lawv tuag es yus mam los tawm tsam lawv, mam los hais lawv qhov tsis zoo. Thaum koj los mus hais lawv qhov tsis zoo no ces lawv yog tus tuag mus lawm ces yeej tsis mob lawv npaum li koj yog tus nyob es mob koj siab es koj mus cem lawv na yom. Thaum koj mus cem lawv ces yuav yog lawv tej kwv tij tsis ua cas rau koj na yom. Yog lawv tej kwv tij khov kho thiab lawv mob siab rau lawv tus tib neeg ces lawv yuav ua qee yam ua rau yus nyuaj siab na yom. Tab txawm tias yam lawv ua ntawd nws yuav tsis raug rau koj los peb ua tib neeg nyob ces yog thaum lawv hais ib co lus tsis zoo rau koj ces koj ua lub neej nyob ces yog nkaus li koj pheej nyob nrog txoj kev ntshai tas mus li na. Ces thaum koj ntshai thiab ntshai ntawd ces yog nkaus li ces ua rau koj muaj mob lauj, los yog ua yam twg los yog nkaus tsis tau yam ntawd lauj, los yog ua rau koj muaj kev xav ntau ntau, koj tsav tsheb los koj cia li tsis nco qab ceev faj ces nws yuav mus raug ub raug no los yog yuav muaj teeb meem rau koj tus kheej no ces yam no yog yam tsim nyog peb cov Hmoob yuav tau thim xav thiab yom. Es yog koj yuav tawm tsam ib leej twg no ces txawm tawm tsam tus neeg uas nws tseem tawm tsam tau koj. Es yog koj twb tos nws tuag lawm koj txawm yuav hais pem ntuj ti pem teb los nws yeej sawv tsis tau los hais koj, tab sis mas yog thaum koj raug lawv muab koj ntawg rau tus neeg ntawd kom nws los tos los cab kom tau koj na yom. Li qhov kuv pom ntawd mas yog lawv tias kom ib tsug 13 hnub kom los tos na. Ces koj ua tib neeg nyob no mas thaum lawv ntawg tas mas koj nyob rau hnub ib mus txog rau hnub 13 ntawd mas yog 13 hnub uas koj nyuaj siab tshaj plaws, koj noj tsis qab pw tsis tsaug zog thiab koj ua tsi los thaum koj tawm huab cua mas koj yeej hais tias tej ntawd xwb txawm lawv yuav foom li cas los nws tsis raug koj. Koj tawm tuaj mus koj hais tias tsis raug tab sis mas tib neeg saib koj lub ntsej muag rau koj cov lus xwb ces lawv yeej paub tias koj yeej muaj kev ntshai me me ais nyob rau hauv. Txawm nws tsis yog 100 percent koj ntshai los nws yeej nyob, nws yeej muaj li 20 30 percent uas koj ntshai tias ua lawv hais ntawd tsam kuj ho tsis yog tus neeg ntawd los tos koj cia li nyob nyob yus cia li muaj tej yam dab tsi tshwm sim ua rau yus cia li mus raws lawv cov lus ntawd ces koj ua tib neeg nyob yog thaum koj muaj txoj kev ntshai ntawd ces yog nkaus li yus ua tsi los yeej nyuaj tas na yom. Peb cov Hmoob nyob saum YouTube no los sawv daws ho thim xav thiab. Es koj cem luag tej thiab hais luag tej los txhob hais tas tas, tus tuag twb tuag, tus nyob es yog koj yuav mus qhia nws ces txawm qhia kiag rau nws kom nws txhob ua mus ntxiv thiab yam nws txhaum los kom nws paub. Es peb txhob mus cem tus tuag zoo li ntawd lawm. Zoo li thaum ub Pob Tsuas xiam los peb kuj hnov ob peb tug los mus hais tsis zoo rau Pob Tsuas ces twb dhau ntawd ces tseem muaj ib tug kwv tij Hmoob Nplog xiam zaum no ces tseem muaj qee tus los hais thiab ces lawv thiaj raug lawv muab hlawv xyab, thiaj raug lawv muab daim duab coj los mus ntawg rau tus tuag kom tus tuag los cab no mas qhov no yog qhov tsim nyog yus xav na yom. Es peb ua tib neeg nyob, yog koj yuav tawm tsam ces txawm tawm tsam kiag zoo li kuv pom lawv ib co tub YouTube lawv los mus tawm tsam nrog ib tug txiv ntxawm Hmoob Lauj nyob rau sab Amelikas na. Es peb yuav tawm tsam ces peb tawm tsam kiag ntawd ntag. Txawm tus neeg ntawd yuav hlawv xyab hlawv ntawv rau koj los koj muaj koj qhov uas koj yuav tau tawm tuaj mus hais thiab yuav tau tawm tuaj mus tawm tsam nws thiab koj yuav muaj koj qhov hais kev ncaj ncees rau ntawm koj tus kheej rau tus tib neeg ntawd, ho tus tib neeg ntawd los nws muaj nws qhov ua rau koj mas txoj kev no thiaj yog txoj kev ncaj thiab ib txoj kev yog rau peb sawv daws. Es kuv kuj tsis yog ib tug neeg nyiam nyiam los hais plaub hais ntug los yog kuv kuj tsis yog ib tug neeg coj zoo thiab, tiam sis mas kuv pom tau tias yog nkaus li peb cov Hmoob kuj nyiam muaj tshaj zog lawm. Es qhov no kuv tsuas lam ua li no xwb, kuv tsuas lam hais ob peb lo lus no xwb, nej zam txim pub kuv thiab na yom. Kuv kuj tsis tau xav tias kuv los tawm tsam ib leej twg, es kuv tsuas los hais ob peb lo lus no kuv cav tsis tuav leej twg nkauj tsis tuav leej twg npe na yom. Es yog nej ho pom no los thov nej sawv daws zam txim pub rau kuv thiab. Es yog lo twg yog no los peb ho kuj ho muab thim xav dua, ho muab khaws coj mus siv, lo twg tsis yog no los ho sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab na.